Ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Para sa Radyo DCGB, 5 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang oya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Makikiaram na ang National Bureau of Investigation sa investigasyon may kinaraman sa pigsasabing manipulasyon kanagkaparang mga negosyante sa supply asin presyo nin karne asin kanagkaparang mga pagkakan. Sinugo na ni Justice Secretary Minardo Guevara si NBI OIC Eric Distor na magkondukta nin investigasyon asin case build-up. Partikular na sa pagsuhay kanagkaparang negosyante sa Republic Act 78 o 7581 o Price Act asin Republic Act 3815 kan Revised Penal Code partikular ang Article 186 mananangod sa monopolies and combination in restraint of trade. Sinugo naman ni Guevara ng NBI na tulos magsangat ng kaso kontra sa mga balasubas na negosyante sa oras na may mahiling sindang ebidensya. Sinugo man ni Guevara ang NBI na magsumitir kan sa indang report sa Office of the Secretary may kinaraman sa development kan sa indang investigasyon. Nag-apilar si Presidente Rodrigo Duterte sa Partido Komunista kan Pilipinas, New People's Army, na rai magpasaway in kaso po na ang distribusyon in bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi niya nga dapat pakiaraman kan grupo ang nasabing mga bakuna na dadarahon sa mga hararayong lugar. Sigun sa Presidente na dapat tugutan ang mga ini na makaagi dahil ang mga bulong para sa mga tao. Para sa CPP-NPA, nangapunan naman ang Presidente sa mga government officials na pag-ulangon ang distribusyon asin delivery kan COVID-19 vaccine sa nasyon. Enot ang sinabi kan Presidente na posibleng sa katapusan kan Pebrero mag-abot ang nagkaparang milyones doses ng COVID-19 vaccine. May aras tanto dagdag na bareta ulit dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Nagtaong asigurasyon na Office of the City Environment and Natural Resources kan Legazpi sa pamayon ni Sir Buboy Canyon na magpapadagos tinda sa pagtaon ng solusyon sa problema sa basura sa mga barangay. Susunod kan Legazpi sa ibong ka nagpapadagos na kadipisilan sa paghiro sa palibot kausakan COVID-19 pandemic. Sinabi niya na padagos na sa indang espersos na magkolekta ng mga basura sa indang nasa sapupa na lugar kung kaya sa ngunyan puga-puga na ang sendang trabaho. Sa ibong narado ang mga ini, mahigot man ginari natin ko pasunod ang minimum health standards mantang kompleto man ang mga personalizing sa protective equipments kaya pinagagad na nila ang kooperasyon kan mga residentes sa sinman mga opisyalis di barangay na mag-ibon ang ganyan maray ang segregation policy dito sa Sudad Cantegas. Indang na Bareta, ang Galero, DCG. May aras tanto si Luis Barcena may dagdag man na istorya. Luis, kamen. Yes, salamat abi Direk Edwin. May pinagsusubaybayan ngunyan ang DCGB News nin sarong pinagsasabing initialmente nadakop kan otoridad drug personality ni
sa sarong barangay digdi sa Legazpi Port District area. Tuyong data mo na ipag-uon ng bitan tabi direct an lokasyon kay ni bailanta an DCGB News pasiring sa nasambitan ng lugar. Pangani nang i-verify asin aramo pa ang iba pang impormasyon may kinaraman sa siring na bagay matapos na magpahadod din na impormasyon ang mga masasarikan ng impormasyon asin sa mga oras na ini ang DCGB News pasiring na sa lugar tangani ng kung yaon pa sa programa mo kung maabutan pa Bareta tayo ni blow by blow sa nasambitan ng lugar. Aligid sa luwas, initialmente ako po si LBB. Handa na ang gobyerno na maglansar kan sendang primerong COVID-19 vaccination sa masunod na semana, mantang pigalat na ang pag-abot kan bakuna. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang primerong bulto kan COVID-19 vaccine pigdalauman na mag-abot sa kabangaan kan Pebrero hali sa COVAX facility na may kamautan na magkaigwanin patas na akses sa bulong. Sa sinabi na preparado ng marahay ang gobyerno para makapuon sa vaccination drive sa Pebrero 15. Inagad kan mga health workers ang publiko, lalo na ang mga nasa pribadong sektor na sunodon ang listahan kan gobyerno na prioridad na tatauanin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Antonio Dans kan Healthcare Professional Alliance Against COVID-19 na dapat mainot ang mga may kaya asin mahudyan ang mga daing kakayahan. Ini kasunod kan mga informasyon na may ibang gobyerno lokal asin pribadong kompanya na nakabakal nanin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi niya na dapat mag-irinotan asin bako man dapat sa capacity to pay kundi ang dapat iyo ang base sa exposure, risk, pangangaipo asin kapasidad. Miyaras tanto sinabi ni Foreign Affairs Secretary Terboy Locsin Sinda padagos na nakikipag-uron sa India mantang nakipag-coordinate naman sa Russia sa COVID-19 vaccine. Ina sa iyong pahayag matapos na makipag-uron naman sa mga opisyalis kan Gamaleya Institute tanganing matokar ang Sputnik 5 vaccine. Ang inoculation nasa 91.6% na mas efektibo kontra sa COVID-19 base sa napublikar na medical journal. Enot kini ang Bharat Biotech in India nagsumiter naman kan sendang aplikasyon sa Food and Drug Administration para sa emergency use authorization. Sinugo kan Department of Interior and Local Government ang Philippine National Police na maging agresibo sa paghahanap sa mga persona o grupo na namemeke ng COVID-19 swab test result. Ang orden ni DILG Officer in Charge Bernardo Florese resulta kan mga informasyon na may namemeke ng swab test result para makabiyahe. Gusto man niya na restaron asin kasuhan kan pulisya ang nagigibo o may kapot nin peking swab test result. Idinugang pa man niya na ni sarong krimen asin pinapadusahan sa lindong kanlay. Pinatanidan man niya ang mga may planong pikehon ang sendang certificate. Dalanta siguradong mapepreso ang mga ini. Miyaras tanto pinagmaray ni Presidential Spokesman Harry Roque na mag-self-isolate matapos magkaigwanin close contact sa sarong nagpositibo sa COVID-19. Dalang kani, dahingo na makaka-atendir sa mga pagtiripon ni Presidente Rodrigo Duterte si Roque sa mga miyembros kansayang gabinete na parte ka National Task Force on COVID-19. Sa iyong sinabi na work from home na siya, dalanta may sarong staff member na nagperaram sa test. Negatibo resulta sa swab test kay Roque alagad sinunod niya ang protocol asin mag-self-isolate na bilang pasiguro. Mientras tanto, nanindugan ang Philippine Red Cross na ang saliva reverse
transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test, epektibo bilang nasopharyngeal swab test. Sinabi ni PRC Molecular Laboratory Head Dr. Pauline Obial, nakapalaman sa New England Journal of Medicine na ang saliva test igwang 99% specificity rate na may papareho sa RT-PCR swab test. Ang saliva test 83% sensitivity rate asin dai nagaharayo sa swab test na nasa 84%. Pangapunan man ni PRC Chair Senador Richard Gordon sa gobyerno na magkaigwan in sense of urgency sa implementasyon kan RT-PCR saliva testing. Dakol naman na nasyon ang nagagamit kini kariba na ang Israel, Japan, Hong Kong, United Kingdom, Australia, ASEAN, Thailand. Dahil pang kasigurahan kung no arin pwedeng magkondukta nin written career service examination na pag-araman na kanselado ang civil service examination dalan sa mga hagyat na darakan COVID-19 pandemic. Sigun sa Civil Service Commission Publication and Media Relation Division, difficile pangmaray sa panahon na ini nagibon ang eksaminasyon lalo nata ipigbabawal manggararay ang mass gathering. Seriman, paragos ng pag-aaral kan Civil Service Commission sa gabos na posibilidad nagibon ang eksaminasyon ngunya na taon mantang pigkokonsiderar ang salud kan publiko. Sinabi kan CEC na may alternatibong paagi para makuha ang civil service eligibility sa paagi ng special laws asin magkakanugong CSC issuances. Para sa ibang informasyon mananangon sa special eligibility, bisitahon ang website kan CSC www.csc.gov.ph o pwedeng mag-email sa email at contactcenter ng bayan.gov.ph. Nakihuron ang Department of Agriculture sa mga local government units na obligaron ang hog traders ng karagdagan na permiso bago ibiyahe ang sendang mga urig. Sigun kay Agriculture Secretary William Dar na may mga naresibisindang report na may nagkaparang barangay na pigbubuwisan ang mga traders. Pangapunan ni Dar sa mga LGU na daina pagpadifisilan ang mga negosyante sa sarong o kaya sa pagtaon ng permit. Sinabi niyang dapat simplihon sana ini arog kan east of doing business tanganing makaabot nin makaskas sa Metro Manila ang supply. Siniguro man ni Dar na tuturusan kan DA ang permitting process lalo na sa pagdaranin hog asin pork supply sa Metro Manila. Maigot na pinaymutika ni Agriculture Secretary William Dar na mas pigpapaboran niya ang pag-import ng agricultural products imbes na suportahan ang mga local producers sa ampang kan pag-aumento sa presyo nin urig. Sigun kay Dar, perming pigtatawaning prioridad kan ahensya ang mga local hog raisers lalo na takadakol sindang programang nakatagama para sa sainda. Siniguro ni Dar na padagos siyang magsiserbi sa irarom kan kamautan ni Presidente Rodrigo Duterte. Magigaramduman na ipinautob ang price cap sa manok asin urig sa Metro Manila pero may mga nagkaparang paratyenda ang naglasar nin pork holiday dahil malalugi masanasinda sa ipinataw na price ceiling. Mientras tanto, nanindugan ang Department of Foreign Affairs na daidadarahon sa United Nations ang bagong ley kan China na nagtutugot sa saindang Coast Guard na gamiton ang pwersa kontra sa arinman na foreign vessel na malaog sa South China Sea. Magigarumduman na ipigrekomendar ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio na pwedeng makiuron ang Pilipinas as iba pang ASEAN nation sa UN Tribunal na deklarar ang Coast Guard law na invalido sa irarom kan international law. Pero bako pabor digdi sa Loksin, tinawan induon na daiman kay puan na depensahan dahil nanggagana na ang Pilipinas sa Dahig Tribunal. Mas madakula sa na ang tsansang
mabukasan, giraray ang Arbitral Award kan Pilipinas. Siniguro ni Locsin na may sasapinal ang Code of Conduct sa South China Sea bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. In kaso magkaigwanin insidente sa karagatan, nangako na ang Estados Unidos na matabang sa Pilipinas. Para man kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, dapat magparagos ang mga Pilipino na parasira sa West Philippine Sea. Ang Philippine Coast Guard as in Philippine Navy nagkukondukta ng patrolya sa lugar para sa sendang proteksyon. Siniguro kan Department of Education na pigagibon ninda ang gabos na paagi para masigurong error-free ang mga self-learning modules sa sinibapang learning materials na pigagamit kan mga estudyante na pag-araman na sa Senate Committee on Basic Education and Arts and Culture Chair, Senador Sherwin Gatchalian. Nangapuda naman sa ahensya na pakaryon ang quality assurance process kani lalo na sa produksyon as in distribution kan learning materials. Sigun kay Education Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio, pigigibon ang ninda ang gabos na esperso para mabawasan sa sagkod na mahali ang gabos na sala sa learning material. Nag-coordinate naman ang DepEd sa mga eksperto sa iba-ibang reyon na magtabang sa quality assurance ka learning module. Para digdi, nakipag-uro naman ang ahensya sa mga akadim as yung pribadong sektor para sa produksyon ka learning module sa mga masunod na quarter. Sinabi ni San Antonio na may nagkaparang supplementary learning material na pwedeng gamiton kan mga paratukdo na day kaipuan mag-agi sa quality assurance kan central office. Seriman, inagad kan dapat sa publiko na isumbong ang anuman na error na mahiling sa learning module as inibapang materials sa sendang DepEd Error Watch. Pasado na sa ikatulo sin final na pagbas ang propestong magpataw ng buwis sa mga Philippine Offshore Gaming Operation o PUGO sa botong 198 pabor, 13 ang kontra, asin 2 ang abstain, dagos nang inaprobaran kan Kamara ang House Bill 5777. Inamindaran kan bill ang Section 25 ka National Internal Revenue Code of 1997 na ang sistema na non-resident alien na nagtatrabaho sa PUGO na may operasyon sa nasyon papatawan ng buwis. Pigdalauman na sa pagbuwis na ipapataw sa mga PUGO, makakatipon ang gobyerno ng 45 billion pesos kada taon. Ang mga PUGO workers papatawan ng withholding tax na katumbas ng 25% kan sendang pinagbiyo na sweldo, wages, compensation, remuneration at sinipapaaro kan allowances as in honoraria na kapariho kan minimum annual gross income na 600,000 pesos. Papatawan man ng 5% franchise tax and annual gross revenue kan mga pogo katrokes kan fee as in franchise tax na pagsisingil kan pagkor as in special economic zone. Dahil nasisingilon nin gaming tax and service provider nin pugo alagad papatawan sinda nin 30% tax sa annual income kan mga ni base sa Section 27 kan NIRC. Iba pang detalles kan Bareta daing komento si Presidential Spokesman Harry Roque sa bigsasabing line-up na posibleng isabak ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa senatorial race sa masunod na eleksyon. Ini kasunod ka nagluwas na informasyon sa news portal na siyam na cabinet secretaries ang pinangaranan ni Duterte para maging potential senatorial candidates. Sa sinabi na sakop kan executive privilege ang pagtiripon asin ang anuman na line-up na daiman kasabay sa agenda. Idinugang pa ni Roque na ang dai kasabay sa agenda iyon mantinidong confidential. Bilang pagrumdom sa Child Sexual Abuse Awareness Week, nangapudan ang Commission on Human Rights sa gobyerno na dugangan pa ang esperso na masuportahan ang mga biktima asin mapreventaran ang pagdakol ng kaso sa child abuse. Sa nagsinabi na ang child exploitation iyo ang minapailing ng pagpalyar na proteran ang mga vulnerable sector. Idinugang pa man kan CHR na
ang marginalized sector nangangaipon ng proteksyon kan gobyerno sa mga panahon na ini. Sinabi ninda na ang padagos na pagtaon in psychosocial services, health as in financial aid na dai madamay sa online exploitation iyo ang kinakaipuan para matabangan ang mga ini pati na ang sendang pamilya. Nangapudan ang COMELEC sa mga nakarestrong botante sa ibang nasyon na makisumaro sa internet voting test. Kinakaipuan na magpartisipar ang COMELEC Office for Overseas Voting tanganing magkaiguanin test run sa apat na internet voting solution sa iba-ibang election system provider. Idinugang pamangkan COMELEC ng COMELEC OFOV nangangapunan sa mga rehistradong overseas voters na aktibo as in may kompletong voters registration record na magpartisipar sa sharing na aktibidad. Ang mga TOs di dapat mapatulan in kuryente. Yan ang sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Alexio Nograles sa rason kan pag-uyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa naging rekomendasyon kan Department of Energy na may kamautan na mapagian ang financial na pasanon kan mga konsumidores ng kuryente na diit o kaya daing magkakanigong income. Enot kani, sinugo ni Duterte na palawigong pa ang regulasyon na daipagputulan ang mga lifeliners o ang mga harong na dit masana ang konsumo ng kuryente sa sarong bulan siriman hagadon sa Kongreso na palawigon ang benepisyo kan lifeliners sa sa 2051. Meron na ito pag-iisipon pa ni Defense Secretary Delfin Lorenzana kung babawion ang terminasyon kan kasunduan sa University of the Philippines na nagbabawal sa sa militar na sa laog kan mga campus kaning. Sa sinabi na nakaoro naman niya si UP President Danilo Concepcion na pag-aadalan niya ang siring na bagay. Idinugan pa man ni Lorenzana na may grupo na mahanap ng mga paagi na makatabang na asin day na masupla ang sa indang rekomendasyon. Sinabi niya na alaton paninda ang magiging rekomendasyon sa mga masunod na aldaw asin dispesinda mahero. Mientras tanto, sinabi o sinugo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang Forces Armadas ng Pilipinas na magkaigwa nin investigasyon sa sinabi ni sarong militar asin prosecution threat kontra sa sarong journalist. Inako niya na posibleng nag-overstep si Lieutenant General Antonio Parlade sa komento kay ni kontra kay Teach Torres Topas asin okan inquirer.net. Idunugan pa man ni Lorenzana na ipapaabot niya ini kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Cirilito Sobihana. Idinugan pa man niya na kinakaipo na magkaigungananin na pag-ururon tanganing marasulbaran an issue kan journalist tanganing o an media man kasabay naman digdi sa nasabing issue. Bareta hali sa ibang nasyon nasa 1.1 mil o kaya 11,000 na katawo ang inarestar sa Russia dalan sa padagos na protesta sa pangapudan kan pagpapalibre sa opposition leader na si Alexei Navalny. Kadaklan sa mga agrangay kan mga ini, yun pag nagsaparsinda, din pang-abuso mantang sinda nasa kustudya kan mga pulis. Nagkapara sa mga ini, kinulugan din physical, mantang aniba, papatakot na may mangyayaring maraot sa sendang pamilya. Magigaramduman na nagsilyab ang kararabokan matapos arestaron kan Enero 31 si Navalny dalan sa alegasyon na pagkontra sa gobyerno na pinamamayuhan ni Presidente Vladimir Putin. Yan mga tugang nga detalles kay mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pagkarakan mga pagariba, Marchan Madrid asin Ronald Baldo Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kung sinong pag-antabay. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta nga pero kung wasak. Diktiman sana ang kulig mo.